Selamat pagi menjelang siang ya teman-teman. Ini dia ada sebuah motor R-King, knalpotnya nanti yang akan kita bobok, suara garing ngorok versi Daulailah Spian Channel ya teman-teman, khas Medan. Ini dia teman-teman, knalpotnya masih mulus sekali ya. Semoga nanti sangat memuaskan ya teman-teman. Ini dia penampakannya knalpot R-King, dan motornya pun masih standar semua ya teman-teman. Oke ya, dimanapun anda berada teman-teman, semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Nah teman-teman, Yamaha R-King. Langsung saja kita buka dulu ya, baru kita belah. Si
Oke teman-teman, sampai di sini ya pembobokan kita pada hari ini knalpot RX King suara garing ngorok ala medannya teman-teman. Ini dia hasilnya ya. Ini kita tinggal pasangkan dulu, kita dengarkan cek soundnya, cek sound RX King garing ngorok. Ini dia teman-teman.
kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maru-maru.